Mog bagiye honókkede larair nezam no mane de tolla. Larair nezamor mazé sair kisimma maincóre mari no fare. Maiyafuaindóre mari no fare. Gurafuaindóre mari no fare. Bura maincóre mari no fare. Baade lenatulore mari no fare. E kisimma, sair kisimma maincóre de asé de, jihátor mazé mari no fare. Héndilla maincé zodi sára tuwar dóile, ze honó gurufottu, Mog bagir gurufot ók, Allar mujahidinor gurufot ók, honó uggúa manúic zodi se héndilla maincé, añdá, añtur, biyaraimma, bura, gura, maiyafuain, ine zodi sára tuwar dóile, endilla loiza, endilla zagat loizaiyóre ítarare sára diya foribó, zendilla zagar mazé ítarare foóñsai dile aman táke. Tar janor rokká táke, héndilla de asé de loizaiyóre foóñsai diya foribó. Amanor sáte de asé de, yáto Allar mujahidinor ók. Ehón añárar mujahidine yían de asé de borabor sairgán torikar uore sabet kodom asé, Mog bagiye híin no sar. Hétolla añárattu bura manúic óiti, gurafuain óiti, biyaraimma óiti, maiyafuain óiti, Arkanor bútore zidún manúic asé, beggúnottu kessú no kessú tolowar átor mazé mozbut rakón sa. Ze honó agátor muúntu jan basai fare. Illa moris ók goi, illa honókkeda jinis ók, ze honókkeda jinisor rokká loiyaré jan basa za, héndilla de asé de tolowar, añárar Arkanor bútore zedún musolman asé, Ruáingga asé, beggúnottu rakón nan foros ehón. Foros ain ó kefaiya yó. Ar decór baáre ziín asé, Bangladecór lóti loi, beggúnottu de asé de honó uzor no deháiyoré, larái ibár mazé cámil on, foros ain ó kefaiya yó. Din yían añárar uore ebbe foros. Kiyá, zodi se honó uzor deháiyoré, honó manúic jihátor mazé cámil no dóile ze honó torika loi, yían Allar muúntu tuáñra de asé de nejat faiba. Allaye zendilla bura nejat dile bura nejat faiba, montor Kuranor báca motab hámaka de asé de háraf amol óibo de yían dehá zar biya, zettura cék óibo ók goi, zettura ulama ók goi, ulama óibo ók goi, añára zettur mazé 75 bosór mola fiça háiye de ekkeda ottó añárattu guzori giyé goi, ottó ibár mazé zettur mazé añára átiyar dóijji, añárattu bútore adde baáre. Ruáingar name zodi se manúic ze honó decór mazé zaiyóre siçé loi de óile, ítattu zodi koumi gairot táke de óile, koumolla óile, decólla no goille, koumolla óile de asé de, ítattu cámil táa foribó larái yíanor mazé. Héndilla dhoilla bodhoilla uzor ókkol deháiyoré zodi no táke de óile, Allah tuáñra Kuran loiyaré gobecona goró, yíanor fotowa dolil aññí dito no sai. Tuáñra Kuran loiyaré báfa sinta gorí so, manúic ínoré Allaye kiyamotor maçor mazé hondilla de asé de halot goríbo diya. Jihad gorí ibáre ottó de asé de forose kefaiya ói zagói, ottó de asé de forose ain ói zagói. Aññí honó fotowa diddi no, honó dolil diddi no, Kuranor motamot Allaye hoiyé de hísabe, Allar Kuranore zodi se hékma hísabe buzito sádde óile, ehón Ruáingattu forose kefaiya óiye, forose ain óiye. Forose ain mani jihad hámaka gora foribó. Forose kefaiya mani ére bák bák táke. Honó honó jihador mazé de asé de, aam manúic beggún de asé de, zaiyóre záfi fora no fore. Beggúnor giya forose ain, jihad yían hámaka forose, yían hámaka gora foribó. Forose kefaiya mani beggúnottu za no fore de héen uggúa ottó táke, beggúnottu za fore de héen uggúa ottó táke. Ehón hás gorí Ruáingattu beggúnottu záfi fora foribó. Decór baáre bútore, baáre adde bútore honíkka bad di no faribó. Zattú ziyáne fare, híyan loiyaré Ruáingattu jihador mazé záfi fora foribó. Manúic zon na de no zon, híyan bout dhoilla torika asé jihador mazé de asé záfi forar mazé. Manúic beggún jihadot zaiyóre tolowar loiyaré ham gorí buli hotá nái. Allar nobir zobanar mazé yó óde óde jihad forose ain óilde hétolla buli, kefaiya de forose ain óilde hétolla buli, Allar nobiye beggúnore de asé de jihador mazé ki gorí felail? Dahel gorí felail. Dahel gorar mazé abar de asé de jihadot loizar mazé Allar nobiye bec kom goittó. 18 bosóror nise no loizaitó. Íba Allar nobir zobana de hétolla. Ítarattú loi zaibar forozon no accíl de étolla. Ehón añárar ottór mazé Kuran motab zodi cé amol gorí de óile, 10 bosóijja fuaindóttu de toloba raa foribó. Kiyá? Añárar zanor rokká nai de étolla. Añáráre Mog bagiye, ducmone, zaré zeddúrot fa, héddúrot mazé kotol goré de étolla bóli, uggúa áñçi faredde fua íbattú de asé de ekkere tolobar átor mazé rakón sa. Yián añárar zan basaibálla bóli ehón fórose kefaiya yó, fórose ainó. Ziín Arkanor bútore manúic asé hítarattú uggúa de asé de 5 bosóijja, ekkene gorí buddí óiye niki, áñçi fare niki, hítarattú ekkere kessú no kessú tolobar tóon sa. Kiyólla zanor rokká nai de. Mog bagiye laráir honó ekkán nezam no mane de étolla.